Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang kurasa. Duh, ya Allah, hidup tuh begini amat ya tiap hari. Tiap hari kayak begini, masih pengangguran mah. Nyari kerja susah, nyari cewek apalagi kalau kagak punya duit mah, cewek mana ada yang mau. Ya Allah, ada kayak gitu yang ngasih rezeki hari ini. Kopi-kopi mah segelas gitu, gua belum ngopi ini dari pagi. Rokok doang kagak ada kopi mah. Kayak ini, kayak berak kagak cebok ini mah. Usaha mah udah kemana-mana usaha, kagak ngasilin. Rokok habis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tat. Rod, kalau aneh lihat ente lagi galau, Rod. Ya gimana nggak galau, Tat? Hidup begini terus, kerjaan gak punya, cewek mah apalagi, Tat. Belum ngopi lagi, Tat, gua. Kalau ngomong masalah kerjaan, Ustadz ada kerjaan buat ente, Rod. Kerjaan apa, Tat? Ente mau kagak? Ya, mau. Ente ambil keranda mayat di masjid, bawa ke rumah duka. Ente mau kagak, Rod? Keranda mayat? Buset, seumur umur gua suruh bawa keranda mayat. Tenang, Rod, ada duitnya. Ada, Tat? Ada. Berapa, Tat? Ente nggak usah nanya, lihat aja di amplop. Kalau ente keranda mayat dibawa ke rumah duka, ente buka ini duit buat ente. Serius nih, Tat? Serius. Tapi gimana ini? Gue mindahin keranda mayat. Ya udah gitu aja, Rod ya. Ustadz harus ke rumah duka. Ustadz sudah ditunggu oleh warga. Iya, Tat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makasih, Tat ya. Sama-sama, Rod. Widih, ini banyak juga. Wah, ini mah ada kali 1 juta. Ah, lumayan lah. Ya, walaupun gua harus bawa-bawa keranda, nggak apa-apa lah. Ini namanya rezeki dari Allah ini mah. Ya, alhamdulillah. Bisa gua beli kopi segerobak ini mah. Ya, ke kanan kamu. Ih. No, mit. Itu, nyawa tinggal dikit. Itu yang itu. Lu ngapain lu sibuk banget dari tadi? Wah, ini nanggung. Lagi ngegame gua, nanggung. Enak nih. Enak lah. No, Enggak, ntar ini maksud gua kopinya enak. Asem lu. Jangan dihabisin, Bang. Ntar dulu nanggung nih. Lu mau main game mulu. Menang. Hah? Main game mulu. Lu nggak pernah nonton itu sih, koran. Apaan koran? Nonton berita. Tahu nggak? Ada Tuh apa? yang lagi viral tuh begini tuh. Matanya juling, tangannya begini-begini tuh di rumah sakit jiwa. Ya, itu kan dia, bukan saya, Bang. Lu jangan kecanduan lu. Kagak. Main game. Iseng, ya iseng paling ya sehari ya 5 jam lah, cukup. Buset. Parah itu mah. Dari mana? Ya biasa, gua habis dari inilah nyari-nyari apa? Gawean, ini kita pengangguran kagak kerja-kerja. Ya, mau nggak mau kan harus bertahan hidup. Namanya di Jakarta itu. Bertahan hidup lah. Ya, hidup harus bertahan, coy. Kalau nggak bertahan lu jomplang lu. Ini juga bertahan, Bang, ini, Bang. Ngomong-ngomong, nyari udah nemu belum? Ya udah, alhamdulillah gua mah. Widih, dapet dong. Dapet lah. Bisa dibagi dong. Tuh. Ih, tebel banget amplopnya, Bang. Ya, rezeki mah dari mana aja. Ya, kalau nggak dibagi-bagi mah sama aja bohong. Kalau dapat rezeki itu 2,5%, tau lah itu mah. Ini kan gua kan belum ngelakuin gaweannya. Kalau udah gua ngelakuin gawe baru gua bagi. Ini kan gua kerjanya juga belum. Kerja belum dilakukan itu nggak boleh dibagi-bagi dulu, tahu nggak? Ah, ntar gua ngambil air minum dulu ya. Ngopi mulu dari pagi. Iya, sekalian. Putih. Sekalian sama gua. Apaan? Ya air putih. Oh, ya udah. Ntar dulu. Mantap ini mah, dapat rezeki. Iya juga sih. 2,5% ada hak milik orang ya. Ntar aja itu mau urusan lah. HP-nya ditinggal. Ada WA. Nggak pakai password lagi. Selamat, Anda mendapatkan hadiah undian 2 juta. Widih, 2 juta. Si Paul ikut undian apa ya? Ah, gue bayarin aja nih HP-nya ini. Gue bayarin, biar nanti undiannya buat gue juga. Nah, kalau dapet undian, oh, tukang es gue bayarin itu. Sama gerobak-gerobaknya udah. Lu, Ul, ada air putihnya, Ul? Nih. Nah, iya begitulah. Sisa gua nggak apa-apa lah. Sama atau ruang. Kawan mah begitu, harus begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ngomong-ngomong, apa ini jobnya ini? HP lu gua bayarin. HP? Buat nge-game bang, HP atu-atunya itu. Ah, gua bayarin. Oh, diam. Duit gua banyak, gua bayarin. Tuh, gua bayarin 1 juta. Seriusan 1 juta? Iya, nih. Tuh. Ini 1 juta. Bang, pergi dulu ya. Oke, terima kasih bang. Ini lumayan. 1 juta coy. Ini HP busuk dibayarin 1 juta. Wah, gua beli 3 ini mah dapat. Ah, dah ke counter 2. Lumayan. Si Paul mana ya? Biasanya lewat nih. Asam bener nih gua. Si Jarot juga nggak muncul-muncul. Biasanya pagi muncul tuh bocah. Mengundang si Empok. Malu gua belum bayar-bayar utang. Bondo banyak. Si Abdul perlu tahu ini berita gembira ini nih. Nongkrong pinggir jalan, kayak orang susah. Dul, ngapain Dul? Lu Rot. Ini lagi duduk aja nungguin lu masih Paul. Gua mau ngopi nih. Asem bener. Nggak usah kopi. Set, jajanan tuh gua beliin. Ah, belaga pilon lu. Keblek dari mana lu? Tuh. Dapat undian 2 juta. Wih, 2 juta? Ah, iya. Bisa kayak gitu lu dapat dari mana tuh? Wih, lu ikut acara apa? Tuh, nanti juga orangnya telepon bentar lagi. Jangan lupa bagi-bagi loh. Ya iya, ntar gua bagi, nanti kita ketemuan nih. Ini Paul harus tahu nih kabar. Ah, biarin itu mah. Tadi orangnya telepon, tenang aja. 2 juta loh. Orangnya telepon nih. Ya halo, selamat siang Bapak. Iya, siang. Nah, Bapak ya, selamat Anda mendapatkan undian sebesar 2 juta. Tuh. Iya Pak, saya ambil di mana ya uangnya itu? Ya tunggu dulu Bapak ya, ini ada penambahan undian. Bapak pemenang kedua tambah 2 juta, jadi total itu ada 5 juta Pak. Ada tambahan 3 juta. Dapatnya 5 juta jadinya. Kok bisa sih Rot, lu rezeki dari mana ini lu? Ya, nah, ya tapi ada syaratnya Pak. Syaratnya apa itu? Bapak harus melunasi administrasi dulu Pak sebesar 500.000. Waduh. Ada Rot. Ul. Lu pasti ada lah simpenan mah, nggak mungkin nggak. Pakai administrasi. Lu bayar gope, masih ada 4.500.000 untung itu. Oh iya bener. Iya. Buat transfer gope dapatnya 5 juta, 4.500.000 gua masih untung ya. Masih untung. Cakep. Ya nanti sore saya transfer ya kekurangannya ya. Bapak bersedia ya Pak? Iya. Melunasi administrasinya. Oke, nanti saya transfer lagi gope, tapi saya kan dapatnya 5 juta ya. Iya betul, 5 masih juta dapat Pak. Untung lu 4.500.000. Berarti nanti sore Bapak transfer ya? Iya, saya transfer. Kirim aja nomor rekeningnya. Oke siap, terima kasih Bapak, gitu aja Bapak. Sama-sama Bapak. Ya. Kok Bapak? Tuh. Rot. Gua nggak nyangka Rot lu. Ah, gua nyari pinjaman dulu. Gua mau transfer gope. Gua nyari pinjaman dulu ya. Ntar gua kabarin lu. Jangan ini lo. Jangan lupa gua lo. Si Jarot keren banget dapat 5 juta. Gua mau viral nih. Biasanya kalau viral-viral deket pohon pisang. Salam dari Binjai. Lah, lu, Ul. Sini, Ul. Ya gue pengen terkenal lah. Terkenal. Yang udah-udah kan kalau deket pohon pisang terkenal. Ini kasihan dulu, apain sih no buahnya belum mateng. Iya. Terkenal jangan. Masih hijau. Kalau nggak ada buahnya baru ya kita buat sampel. Salam dari Binjai. Ya nggak gitu cuy. Rod, gimana Rod? Udah lu transfer kekurangannya? Udah gua transfer tadi GoPay. Apaan sih? Ntar lagi pokoknya gua dapet 5 juta. Widih, apaan tuh 5 juta 5 juta? Rod, kasih tahu Rod. Gua dapet undian lah. Oh, Udah berhadiah. undian. Malam ini kita makan-makan, ngopi ampe. Tapi gua tungguin Pe mabok. Kabar-kabar ini dari orangnya. Ya sabar Rod, namanya juga lagi ngurusin pemenang. Lu kan pemenang kedua. Hari ini nih mau ditelepon, gua tungguin kagak ada dari tadi. Nih coba gua telepon orangnya ya. Nyambung. Diangkat nggak? Itu beruntung banget ya. Beruntung, rezekinya nomplok banget tuh. Iya. 5 juta lagi. Duh, nggak diangkat-angkat lagi. Sabar Rod. Yaudah Rod ya, gua mau ini dulu. Tadi gua disuruh ngecek doang nih. Pisangnya udah matang belum? Ternyata belum. Ah, nggak diangkat-angkat ini mah. Yaudah Rod ya, gua pergi dulu. Mana sih? Ini gua laporan dulu sama Pak RW. Saya ikut Abdul, Bang. Semangat, Bang. Biarin aja, kalau gua dapet nggak bakalan gua kasih. Apaan pada ninggalin gua? Aduh. Pak Ustadz lagi telepon. Ah, angkat kagak ya? Iya Tat, halo. Belum Tat. Iya, keranda belum dipindahin Tat. Tat, mayatnya suruh mandi aja dulu Tat. Nanti kerandanya nyusul. Iya Tat. Iya, saya langsung ke situ Tat. Gua mah mana lagi yang mau ngasih undian? Ustadz udah nelpon, duitnya udah gua pakai nih, gimana ya? Ustadz dulu aja lah gua lah. Dosa gua kali ini mah. Duh, Jarot, ente kemana sih? Telepon-telepon kok nggak aktif lagi. Oh, terus dikasih yang mana ya kok nggak bisa sih Rod? Gua bingung gimana jelasin sama Ustadz ya. Ah, gua mah undian kagak bisa-bisa dihubungin ini orangnya. Keranda juga belum gua anter. Duh, Pak Ustadz lagi itu. Gua gimana jelasinnya ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Tat. Duduk Tat. Rod, ente kemana aja Rod? Ya itu Tat, tadi tuh gua mau ini Tat, mau nganterin keranda cuma di jalan banyak halangan Tat. Ente nggak tanggung jawab Rod. Gimana Ustadz bicara sama warga? Itu mayit udah kita mandiin Rod. Nggak, itu mayitnya bisa nggak Tat? Dibawa gitu tanpa keranda Tat? Ya nggak bisa Rod. Udah. Ente kudu tanggung jawab. HP gua itu. Keranda kudu dibawa ke rumah duka. Nanti ente ambil nih HP. Ya Tat, jangan Tat. Kasian banget mukanya, lucu banget mukanya. Ul, Hah? Tapi itu bener. Apaan? Tadi si Jarot transfer sisa gopaynya. Tadi udah. Nih, notifikasi 500.000 masuk rekening. Nih, berhasil kita. Goblok juga tuh orang. 1 juta dul. Dia kayak nggak sadar deh. Kalau dia itu kita bego. Lihat mukanya, lihat. Mukanya lucu, cengeng. Sebenarnya kasihan sih Dul. Kasihan tapi biarin lah. Udahlah sekali-sekali lah. Orangnya juga rese. Sekali-sekali kita menikmati duit dia. Lagi juga ini, tadi juga dia nikmati juga. Tapi ngapain? Makan-makan dulu. Tapi ingat, jangan sampai bocor. Nih, lidah kita jaga nih, jangan sampai bocor nih. Iya. Ayo, tuh, dia tuh. Dia kayak mau liat sini. Udah, yuk, sana. Yah, apa benar hidup gua? Undian kagak dapet, HP diambil Ustadz. Yah, aduh.